Tikulandireni mu program ine ya Tikudziweni pano pa Times. Ine dzina langa ndi Alik Ponje. Program ya Tikudziweni timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana kuti tikhoza kudziwa zambiri zokhudza moyo wawo. Timakhala tikucheza ndi anzathu oyimba, andale, azitsutso, ochita malonda, osewera mpira, abusa ndi ena otero. Cholinga chake nchoti tikadziwa zimene akuchita tikhoza kuphunzirapo ziwiri kapena zitatu. Ndipo lero tikhala tikucheza ndi phungu wa dera la Blantyre City South East amene wandi Honorable Suleman. Takhala nipompo. Honorable Suleman, tikulandireni mu program ineyi. Tathokoza mbiri. Kuti pacha pano parliament inapuma ndi muli ku constituency. Pano basi uthamanga. Okay. Kuona za mu constituency muli bwanji. Komanso ajaso analituma ntchito zinaso parliament. Okay. Za ulimezi. Ndithu. Kodi kumeneko ndimakambirana ndi anzanga mukubwera kuno kuti koma tsono iwo nda chair a committee yoona za ulimi ku nyumba ya malamulo. Za ulimezo chidwi chake ino mumadziwika kwambiri ndi za transport ndi za ulimezo ndi gawo lanonso. Ndinene kuti ndimakhulupirira kuti palibe chimene munthu sungakwanise kupanga. Chilichonse chimene wayikapo mtima ukhoza kupanga kuno bwino. Ulimiwo ndimene takulira ife talima ndithu m'mindamu. Okay. Apart from kukondanso za ulimi ndiso kafamu kanga pazalewapo. Okay. Ndiye za ulimi ndimazisata kwambiri. Ndithu Asamiye Sulemani ndi ndani? Ine ndi mwana wa mchigumula. Okay. Koma originally ndifa kumulanje. Kumudzi? Kumudzi. Okay. Ena mari ayi ndobwerawo. Yeah, amalakwitsa vetero. Okay. Ine nabalira pa Mulanje Hospital. Okay. Koma pathu penipeni ndi pachonde. Mwangolo ka bridge yo pali msikiti penepo. Patsogolo pali ka chipatala. Kuseriko ndikumene takulira ife kumene ambuya anga amakhala. Ndi original ndifa kumulanje. Kodi pacha mu kuyimira chipani chanji? Ine ndi wa DPP. Wa DPP. Nanga si kulima committee, kodi makomiti ngati ku nyumba ya malamulo amachita kusankha kuti ukuku kukhale wa chipani chotsutsa kapena ndimene mwaganizira nokha kuti kapena pali ena reserved? Pali ndi makomiti yake. Pali makomiti ena malamulo amanena kuti apangidwe chair ni munthu wosusa. Okay. For following up kumazisatira muno bwino. Komanso kuti mwina muzitha kususa kumakonza zinthu kuti zikhale bwino. Komano pali makomiti ena makhala open. Akhoza kukhala waboma kapena akhoza kukhala wosusa. Mwakula motani? Ine ndakula mmene malali yenso akulira. Ine mukuoneka kuti simunakule mwaka malali yenso mwakula pachinyezi. Mwaji ayi zosatheka. Ine titabadwa kumulanje makolo athu anasamuka kubwera town. Tinafika pa Chigumula. Mwakuti standard 1 mpaka na standard 8. Ndaphunzira pa Chigumula full primary school. Okay. School ya boma ndithu. Nakabweriza standard 8 pa Misesa. Mu Chigumula momuso. Ndi tamaliza pene kuti tapanga standard 8 pene ponde ndinapita ku Central High. Okay. Kumene ndinapanga from 1 up to from 5. Ndine ndithu one town mulimbi momuno. Mwatchula nthawi nake ndikukumbukira bwino kuti mchama 19 chakuti of course nzoti mwina ena afetiri ana tikungomva. Mudayimirapo u president wa Football Association of Malawi. Yes. Munangokhala kanthawi kochepa. Akuti mudalowa futi mudachokapo futi mudalibe MSC. Ndizoona. Ndinapanga za mpira kwambiri. Ndinayambira. So munayi ndi team Summers United. Yes. Namba ndi nkapanga sponsor kwathu mchigumula Mutima League
kenako tinaona kuti ayi muli anyamata oziwa mpira kwambiri tinayambisa timu Summers United. Yes. Timu ija first year tinafika position number 5 mu Super League. Kenako pamene ndimasankhidwa kukhala chairman wa Blantyre District Football League. From then naza sankhidwa kukhala vice president wa Football Association of Malawi. Kenako kunazabwera zisankho, napita kuzisankho ndinawina. Zisankho zangati za vice president. President sopano. Okay. Yeah. Kuchoka kwa late John Zingale. Yes. Kenako panachuluka zochitika chifukwa zimaoneka ngati kuti a sports council ndamene amafuna zichita dictate kwambiri zochitika ku farm. And they were not happy ndi kubwera kwa ine. Fanina bwera kuti ndisinthe ndithu ziwiri zitatu. Sana mvetse tinakapanganso ma elections ku Mzuzu. Okay. A position yomweyo. Ndinakawinanso. And during my short term, I can say proudly kuti I took the Malawi national team twice to COSAFA finals. I think kuchepa komwe kuziletika bwanje. Nzijamanena zija kuti mpira is passion. You don't go to school to learn football. Okay. It's from your side, inside. If you love so nkhani ya MSc inachokera pati. Ndata ndilepherano pa zisankho. Ndanaona kuti uyu could be not mukole njira ina. Panopa kumpira basi tifunano kuzikhala anthu from MSc above. There was too much politics nde sinafuneso kulimbana nazo kwambiri. So chimene chikundidabwitsa nchoti nde malamulo amenewa anabwera like timanena kuti malamulo mukakonza samapanga apply retrospect samabwerera mbuyo koma inuyo anu anabwerera mbuyo mutasankhidwa kale. Ndizoona izi chifukwa ndonena kuti kunali politics kwambiri. Okay. Kuchokera ku sports council. Mwina sana kondwere kuti ineyo ndichite lead. Koma nakhalako ndithu ka 2 years kameneko. Kumbali ya performance tinayisesa. Okay. I remember there was a time I used my personal funds kupita ku South Africa. Kamutenga Patrick Mabedi ndi John Maduka. Akukana kubwera. Chifukwa yoti the previous president anaitana mbuzi. And I picked them up kubwera kuno. Tinayimenya bafana pa stadium paja 1-0. Okay. So I always believe that to do well in football, you got to have that passion. It's not necessarily school. So bita ku school kaphunzira za mpira. Koma ukhale ndi chidwi and love the game. Passion. Mukukamba nkhani imene yonso panopa tukamba Flames. Akubwera anyamata atatichititsa manya ene timanena amene zinthu atatichititsa manyazi ku South Africa group yoti muli Lesotho, muli Eswatini, muli Mauritius yoti timanena kuti mwina imene ili yophwekerako yoti tikhoza kutulukako ndi kanthu ndi imeneyo koma ayi ndithu talephera kungopambana game yomaliza ya Mauritius koma chinali chi dead rubber yoti zakanika kale ndiye kuti zikuvuta pati anzathu amene matsata za mpiraza. Consistency tilibe. Kuyangana amene tinapangira perform ku Africa Cup. The group imene tinali panopa. I'm sure even on paper tinali my favorites kutidusa. Koma mwina ndinaona ngati tinazazizimuka kumapeto kuti no tikhale serious. Titaluza kale ma game. So sizinathandize komano kakonzekedweso ka ma tournament ngati amenewo sikamakhala koyenera. Timanena nthawi zonse kuti upeze chinthu ukuyeneranso kuyikamo chinthu. Ndiye kakonzekedwe kathu kamakhala kuzizimukira nthawi zonse khangati kuti sitimakhala tikuziwa zinthu ngati zimenezo. Tini ma players abwino kwambiri. Koma pena pake pakutivuta. Tikuyenera kukonza. Sindinganene kuti ndi pakuti koma system imene ilipo ikuyenera kukonzedwa. Ndithu. Tikamayang'ananso inoyo ngati Suleman I think nkhani naso imene ili yochititsa chidwi ndiyoti ndinanena kuti mukupanga chair committee ya nyumba ya malamulo yoona za ulimi koma
kumene kumaina kuti mupange communicate bwinobwino pamene ku Football Association of Malawi amati chifukwa choti mulibe MSCE simungapitirize. Tsono kumene onde zikumakhala bwanji poti ma deliberations nda mchingerezi chingerezi icho ndi skulu ndi kuti sizikugwirizana. Ndanena kuti ndinafika form 5 ndimayembekeza kulemba mayeso a Cambridge koma kusowa kwa makolo anga ndomwe kunapangisa kuti ndisakwanitse. Kusowa ndalama? Yes, ndifake ndakuzani kuti ndakula ngati Malawi wina aliyense. You'll be surprised kuti mmene ndimaonekera munthu kumuza kuti ndaphunzira pa government school 1 to 8 samakhulupirira. Koma tsono ku Central High mukalephere kulemba mayeso chifukwa cha ndalama skulu yoti ndi yapamwamba yodulanso. Yes, and I was taken there under a scholarship. So I opted to go into business. Okay. For kuti so kwathu ko tinangochuluka ko as ama businesses. Koma communication ndi ntchito yanga ya agriculture. Ndimakwira kuno bwino. Okay. Palibe chilichonse chimene chingandipinda chifukwa kuti ndilibe masters kapena ntchito yanga ikuyenda bwino kwa basi. Okay. Summers United mwina sitikamba zambiri kwambiri munakambapo kale your passion ku football koma inali Summers Transport. Yes. Zili pati ina atatu imeneyo. Ilipo koma tinachita slow down kwambiri. Okay. Chifukwa cha business environment. Chifukwa cha kusintha boma osati mwina nthawi imeneyo munali kuti kodi paja inuyo kukhala phungu nkoyamba? Ndikoyamba. So zandale mapanga zandale in the background. Of course ndale naziyamba nditangochoka kumpira. Okay. Ndamene tinagwira ntchito ndi acheya. Even kubwera kuti acheya abwere kuzasupporta Bullets nthawi imeneyi. It was because of me. Ndiye nditaona kuti chifukwa ke business iso imayenda sinde kuti kumalayi kuno kuti zimaoneka kuti business kuyendere ikhala kuti boma limene likulamula. Ndinene kuti mpira ndimene unakhala ngati unandidyeraso ndalama kwambiri za business. Nakwasani chisanzo kuti nthawi nake ndinayuzapo ndalama za mthumba mwanga kukatenga ma players. Even to run a team it's very expensive. Timu yangaso kuti chite disband chinayi chifukwa chokuti nditachita build team yamphamvu. Unangobwera a Bullets ndi a Wanderers ndi ndalama zawo kutenga ma players anga aja ndinoona kuti akundiyambireso zichita cost mfake ndinakhala ngati ndazisiya kaya. Koma kundale kuti nayamba ndi acheya ndinayimapo ndi mbali ya UDF. Nagwiraso ntchito ndi Madam Joyce Banda. Okay. Ndinayimapo so nthawi imeneyo. Tsono magwira ngati ndani musali phungu? Ndikati kugwira ndiye kuti ndinapanga nawo kampeni. Okay. Ndinayimira ndithu. Nthawi imeneyo. Ndimene panono ndimayima ku DPP. Tibwere ku parliament. Mukuma kamba nkhani za ulimi tingane kuti with passion. Koma nkhani imodzi imene mwina ena tikumavuta kumvetsa ndi nkhani yokhudza ADMAC. ADMAC timati tikakhala ambiri mwina timaona kuti yafika poti ena mati chizungu chake beyond redemption kuti mwina ndiyovuta kuti ikhoza kuomboledwa kuti ibwerere mwakale mchimake. Koma inu pena muna atsafika ponena kuti boma ngati silipereka ndalama ku ADMAC komiti yanu ndi aphungu ena muchititsa kuti budget yopita ku nduna wa zaulimi isadutse. Ena nkomati chidu chanu pa ADMAC kapena mmapindula nayo mwina 14 ndina business. Ndinene kuti sindichita blame kwambiri a particular government. Okay. Koma maboma onse kufikira imene lilipoli ndaona ngati kuti palibe chidwi chofuna kuthandiza bungwe la ADMAC. Okay. Kuchitika zinthu zambiri pano pandezafika pa wesi. ADMAC
chimene inapangidwira ko ntchito yawo enieni inali yokuti izithandiza mulimi wakumuzi mulimi wang'ono amene amatha kulima nandolo, chimanga, kampunga, kanteza, tonse takula tukiziwa adimaki. Upeza ndithu anyamula kakhonyo kawo, even nkhunguzo adimaki nkagula. Chilichonse. Timatima nthawi imene ndikumbukira kuti umatha kupita even ndi 1 kg, kungopita munda muja kuyang'ana moti mwakolola kale kuyang'ana kachimanga basi. Komanso sikuna kugula kokha, umathanso ukagulaso. Siku menelo mwina iye ufuna udyereko nyemba ukazipeza kwa adimaki. Koma pano zinasintha. Adimaki tayimaliza ndinene zoona zenizeni, nesimabisa mawu. Andale. Kwakha kuchitika zinthu zambiri, kuphatikizapo zimene zikuchitika panopa. Kubaku, kutengako zinthu kunama kuti ya zinthu zonongeka. Kufika kumakha kunama? Kumakha kunama. Akamati yayika kuchimanga cha onongeka. Discaladi. Zimene zimankhazo. Ndiye chimapita kuti? Amagulisa. Oho. Ino muli ndi umboni? Umboni wa ndo ambirimbiri. Ineyo sinagwira kwa ntchito ya boma ku business. Malole ine sananyamula kwa even tumba la fertilizer wa boma. Okay. Even kwa adimaki. Komano takatu kuona nditu discaladi mezi malole anthu akapakira chimanga. Machamuno bwino. Kupita nditu makachigaya kumagulisa ufa. Zimakhala kuti wina afuna adyepo kapena wina wadyapo. Koma zomvetsa chisoni chifukwa kufika lero sokolo admark sili kuoneka. Koma tsono inuyo mukufunabe admark itapatsidwa ndalama zoti should turn around ayambe kugwira ntchito zawo mmene akufunira ene ake. Ndalama in fact zimene zimatchulidwa ene akamanena kuti admark ibwerere mu admark. Koma ena kunena kuti admark yafika apa bwanji tingoyithetsa. Ndinene kuti chidwi cha ine pa admark. Ndikanakhala kuti ndine decision maker. Ndi mphamvu zosintha malamulo. Ndikanakhala kukonza kale admark icha. Kuyikonza mmene lilimo osati kuyithetsa? Sitingayithetsa admark. Kuthetsa admark ndiye kuti tikupweteka mulimi wang'ono wakumuzi. Koma panopa sikuthandizanso ngati chaka chino admark sikugula sidagule anthu adakolola chimanga. Of course ena linacho koma mbiri anagulitsa kwa mavenda nokha aphungu. Munavomereza kuti ndondomeko ya chuma isinthe, tikhale ngati tikubwezera mbuyo pang'ono Machi kuti anthu akakolola chimanga chawo ndi mbewu zina azigulitsa msanga ku admark mavenda asadagule. Pano admark sikugulaso chimanga. Ndi zimene ndikunenazo kuti kufunika chidwi. Pachizungu timati political will. Tilibe political will yoti tikonza admark. Chifukwa ifeyo ngati a parliament tinayitana akunduna ndikuwauza kuti NFRA pamalamulo alibe mandate yogulira chimanga. Tikangana malamulo mathu bunge la NFRA ntchito yake ndi it's a reserve agency ndikusunga chimanga. Koma tinawuzanso kuti mutenge ndalama iyi mwapatse admark. Aziyamba msanga kugula chimanga venda asanapite kukamuonerera mulimi. Tinasinthanso malamulo kuti chaka chathu cha boma chiziyamba April. Kuti admark azipatsidwa msanga ndalama. Iyiso inali njira imodzi yoyipanga revive admark. Komano zimene zikuchitika pano is contrary. Zosiyana ndi zimene tinagwirizana. Ndalama yonse ija itenga akapatsa NFRA kuti agule chimanga. Pamene NFRA ilibe capacity yogulira chimanga chimene chicha. Tikudziwa kuti ikakhala admark ili ndi misika kale paliponse. Komanso amatha kuchita open up misika ya temporary seasonal markets. Ikakhala nthawi yogulayi. Ndiye pano ndalama yonse ija atenga akuapatsa ku NFRA kuti agule chimanga. Ndikubweretsa kuti admark chaka chino sagula chimanga. Ndikoyamba mdziko muno. Zichitika koyamba chaka chino. Si NFRA ndija admark mwanena nokha kuti at least mwina imapita mmidzi ali ndi madepots minimum amakagula. NFRA chimene timadziwa kwambiri nchoti akuluakulu ngati mwina a business ngati inu muli ndi matraki munyamula chimanga mudzasisa mu truck mupite nacho kandi kukanengo kumene kuli masailos enaso kandi kuti zikatero ndi kuti mulimi weniweni amene ali ndi thumba limodzi sagulitsa ku NFRA. Tili pa mavuto. Tizivomereza kuti panopa sizikuyenda and ineyo personal plea kwa president.
ndikuwapempha atayika chidwi kwa Admark. Ndagwira miyendo yawo ya president atayika chidwi kwa Admark. Admark pano tikunena kuti asagule chimanga, igule NFRA. Zikutanthauza kuti venda ano apite mmuzi akagule chimanga kwa mulimi matumba 2 3 4 apakire mulole, iyo chano akagulitse ku NFRA. Mukanza kuti mulimi angapindule ndi system imeneyi ndizosatheka. Mulimi amene walima chimanga matumba 10 ali kuchikwawa achibweresa bwanji mtawuni muno kuti azagulitsa, olo kuti amucharge transport achinyamule chimanga chibwere kuno, alibe profit. Honorable Suleman, panali nthawi inakenso mudatsa kamba ku nyumba ya malamulo zokhudza limbi ngati township ndi nsika kuti akulu ena ake kuti ndi mwini wake wa limbi adagula limbi yonse kapena ndi malo ambiri mwina inaso amene timaona ngati ndaboma nda munthu. Mayankhula zimene zija kuti muli ndi umboni wake bwinobwino. Ndi malankhula zimene zija ndi chisoni. Chifukwa si mlimbi mokhamo koma mlimbi mwene ali ngati example kuti mlimbi mutafufuza kuno bwino mupeza kuti ndi anthu awiri atatu amene akuchita own 70-80% of limbi as a town. Ndizoona ndipo umboni ulipo, ndipo umboni kuti naupeza chifukwa mukumbwa tinapanga aspika anaamula kuti papangidwe komiti yoyang'ana zimenezi. Munthu mmodzi mwala muno umakhala ndi maplot over 1000. Koma tsono vuto ndi ndani pamenepo? Komanso chimapweteka kwambiri ineyo ndana kuti chifukwa cha chisoni chifukwa kuti munthu uyo kuti mumufufuze kuno bwino ali ndi British passport, ali ndi mwina American passport, sinzika enieni yayi akapanga chuma chake chija kunoko ndalama nsija kukasunga kuti kumene kwawo kwenikweniko. Kuno kukhangati kuti kongoti chosera zinthu zikumandipasa chisoni chifukwa even mupite mulilongwe ndikupasa an example kuti muchoke pa crossroads mukafike pa Mchinji roundabout pamene pachapo simukapezapo Malawi. I can challenge you. Simukapezapo Malawi, mukapeza kuti unseja ndobwera akumanga zimene zija kodi Malawi ife tingalephere kumanga koma sitikupasidwa support. Komanso tokha Malawi sitikuthandizana chifukwa zimene zija timapasa ndifeyo. Sikuti anthu achamabwera kuzati samalanda timapasa ndifeyo. Komano tikanasintha kachitidwe ka zinthu chifukwa kusogoloku ndikutha kuona kuti ana athu azasowa pokhala malo onse titagulitsa mapirake tizagulitsa zikuli. Pamene tikupita ku malechereche a programu yathu, pali chimodzi chimene anthu akukamba masiku ano, sindilowa mkatikati poti kukhangati kuli nkhani zina zili ku bwalo la milandu koma opposition ku nyumba ya malamulo imene ikutsogoleredwa ndi ino a DPP akuti simukupereka ma checks and balances okwanira kukhangati mwafowoka ndi aboma nawonso akungotayirira knowing that simungathe kuwadzudzula mokwanira. Anthu akatero amakhoti akunena zoona kapena akunama? Ndinene kuti chipani chilichonse chindi manifesto yake. Tikamapita kuma elections aliyense amanena kuti ine ndikalowa mboma ndizapanga chakuti. And opposition panopa sindinganene kuti ndiyolephera. Of course anthu mwina akumaona aggressiveness ikumakhewa yochepa. Mukuvomereza kuti nzoona? Yes, ndikuvomereza. Ndi utsogoleri? Not utsogoleri. Koma pali zinthu zimene zikupangisa. Mukuziwa kuti even kuchipani kwathu kuli mpungwe kwambiri. Mphamvu zina tikumamuchosera leader of opposition. Kodi niwo muli mbaliti? Ine ndi wa DPP. Koma mumene unja muli timagawo ndithu kuli tinene kuti mpungwe wa mu DPP unabwera bwanji. It's our own making. Titaluza zisankho, it's on record kuti a president athu Professor Arthur Peter Mutharika ananena kuti ine sindizayimaso. And it's there. Atanena kuti sindizayimaso anthu anatuluka kuonesa interest. Ine ngati wa ku south
ndinakhalanso pansi mkuona kuti kuunika kuti kodi munthu amene ngagwire naye ntchito bwino ndimamvana naye komanso ndi wanga mtsogoleri wanga wa ku south ndinampanga support yeuja anankhuma komano zinaoneka ngati kuti tasanduka ma rebels chifukwa chokuti wawa mwina sanati masule kunena kuti ndili ndi wanga amene ndikumfuna. Kodi pano patu zikumatuluka ngati kuti akhozo dzayimaso tu awo ndi maganizo awo ifeyo ngati achipani chimene ataganize tikhala pansi tiunikira tiapange support palibe chovuta tikhoza kupanga support ndi a president athu until 2023 koma mpungwepungwe umwina chifukwa analankhula msanga kuti sindizayimaso chifukwa kanakhawa sanalankhule anthu awo asibwenza tatuluka. So mukuganizanso kuti mwina ngati sadzayima koma mwina pali wina wake amene akufuna atamtsogoza? Ayi ndinene kuti umboni undilibe koma timangoona zichitidwe mmene zikukhalira kuti wina akapanga chomwecho akuloledwa wina akatapanga akukanizidwa ndiye timaona ngati kuti pali kukondera chifukwa timanena kuti ayi bwanji mutangozisiya neutral anawo atibulane convention ku amene atakawineko ife tonse timusupport akhala wachipani koma kutenga mbali kuti ine ndifuna ndimusupport uyu chisakhale chifukwa tonse ndifa DPP and tinamenyera chinthu chimodzi tikuzunzika nacho lero tinatuluka nacho limodzi tibwereranso mboma limodzi mbwerera mboma tibwerera 2025 izo musakaikenso 2025 DPP is back ndithu chabwino nthawi yatithera koma ndikupatseni mpata kuti 1 minute mukhoza kupereka mawu anu omaliza mu program ineyi. Mawu anga oyamba ndibwereze kuti ndikuwapempha president ndikuziwa kuti ndakhala nawo pansi kangapo ali ndi chidwi koma mwina anthu amene akuayika kuyang'anira ku adimaki akuapwetekesa maona inuyo posedwa pa kwasinthidwa mabwana angapo ena zifukwa izi pano pa ma decision akuchitikawo ndikuti akuyenera akupanga ma decision sioyenera kupanga ma decision ndiyapempha president panopa kuti atayikako chidwi pano titakonza adimaki chifukwa mezi kuonekera panopa adimaki pasili pa ulendo ineyo sindingakondwere kuti adimaki igwe ithe chifukwa kunja kwa Malawi azapanga jaji bomali kuti mena thesa adimaki si chinthu chabwino mawu anu omaliza enanso akuchipani nangasawa anala kuboma kuchipani ndinene kuti chipani cha DPP ndi champhamvu anthu akuchikonda komanso zimene zikuchitika pakali pano zikupereka hope anthu kumakumbukira zabwino za mbuyo za DPP koma tsono zabwino zake zitaonabo zoti anthu amadandaula nthawi yanu chimodzi chokha chimene ndingakuuzeni chimene chingakuyankheni ndionena kuti under Professor Arthur Peter Mutharika tinakhala 4 years currency yathu ili stable and that's one big achievement one main big achievement. So mufuna Mutharika aimirenso sinona ndifuna Mutharika koma ngati akufuna kuyimira tiyapanga support izo awo maganizo awo komano kuli bwinonso kuchipanga rebrand chipanichi mukuziwa kuti panayi zabwino komanso panayi zoyipa and anthu anati ngazoyipa zija kuzigwiritsa ntchito kwambiri ndikuchipenda chipani chikhala ngati choyipa chipani chinchabwino kwambiri koma mwina titachipanga rebrand mmene munkawasokonekeramo kukonzamo chipani chikhale champhamvu komanso chibwerere mwakale. Ndakuthokozani kwambiri Honorable Samir Suleman futi munabwera mu program ineyi. Inenso ndakunyadirani kwambiri kwandiyitana. Tikatero ndiye kuti tatsirizanso zonse zimene tinabwera nazo mu program ineyi ya Tikudziweni pano pa Times. Lero timacheza ndi phungu wa Blantyre City South East amene ndi Honorable Samir Suleman kumva ziwiri zitatu zokhudza moyo wawo ngati munthu ukonda masewera mpira, munthu wokonda wochita malonda komanso munthu wandale. Ine dzina langa ndine Alec Ponje. Ndikuthokozeni kwambiri kuti munali pamenepo kutsata program ineyi ya Tikudziweni. Bye bye.